Where the Sitan River ends in the Gulf of Mottama, the river and the sea create one of the most dynamic tidal systems in the world. As a result, the Gulf of Mottama literally moves around. It takes land and it gives land. But for the people living around the Gulf, the tides can be a heavy burden, sometimes destroying everything they have. How can the people in these unique wetlands be protected in this part of Myanmar? The Sitan River and the Gulf of Mottama separate Bago Region and Mon State. The river brings water to the sea and the sea brings the tide back into the river. So two streams collide with each other, which creates a so-called tidal bore, one tidal wave coming up the Gulf. These bores can cause minor erosion, but with high tides during full moon, the tidal bore can become quite impressive. These extreme tides and currents make the Gulf of Mottama move around the delta. This animation of satellite images starts in 1984 and ends in 2016. During 30 years, the deepest part of the riverbed moved several times from the Bago Region side to the Mon State side. After 2016, the process of land loss even sped up. Mamauk village doesn't exist anymore. By the midst of 2018, already 12 villages at the Bago side completely disappeared, and a number of villages will collapse in the coming years. The villagers not only witnessed their belongings disappear, most of their farmland was also devoured by the water. Since 2015, a consortium led by Helvetas, IUCN, NAG and Banca is trying to help the people in the Gulf with their struggle to survive and at the same time conserving this unique ecosystem. This so-called Gulf of Mottama project is sponsored by Swiss Agency for Development and Cooperation and managed by Helvetas. In order to understand the elements the people have to deal with, the consortium contracted a renowned coastal expert consultant to study the erosion in the Gulf. This particular area is unique in the world because it's still natural. So we see erosion happening, and that's basically caused by the natural tidal channel dynamics. And a tidal channel is the deeper part in the area where the water from tides and river flow, and that is moving. What we see today is not caused by human action. It's also not caused by climate change. It's what local people already know for centuries. These tidal channels move. And if they move, you lose land, and new land is also being developed at other places. This moving around of land might be an ancient process. The people are having a tough time coping with it. The recent land loss destroyed most of their livelihood. Besides losing their land, the people in the Gulf of Mottama also have to deal with salinization.
ပေါက်တူးလည်းနဲ့မပြဘူးဟောရေတက်လာလိုက်ဒီအပေါက်လိုက်အကျိုးလိုက်ပိတ်လိုက်အဲ့ဒုက္ခနေနဲ့ခံစားပြီးတော့လုပ်လာ Fishing used to be an alternative income for the people in the delta, but due to the massive loss of land, too many fishermen are causing overfishing. ငကိုတော့ဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့ငကိုတော့ဘာမှမလုပ်ဟိုပင်လယ်ထဲမှာပိုက်ပြစ်စားတာမရလို့ကနန်းထောင်သားသမီးက4ယောက်ရှိတယ်လက်10ကရှိတယ်ကုံဝါကြီးရွာတော်ကုံဝါမတော့လဲကုံဝါကြီးပေါ့ချားလို့လည်းဘာလို့မှမရှိတာ ကိုမားနာမဟုတ်ပဲဒီကန်းနာထောက်သွားလို့ရှိရင်ပြန်လာဖြစ်2000 3000 5000ဝင်သေးတယ်ဒီမှာဘာမှဝင်တော့ဒီမှာပြောင်းငတ်တာကိုမားတော့ခက်ခဲဆိုတာတွားလိုက်တဲ့ဆိုတော့ခဏတကောက်လို့ဆို5000တော့ပေါင်းသွားပြီဒီမှာဘာမှမလုပ်တော့မသုံးအောင်နည်းတော့ The problem with crab catching is that it is limited to the rainy season. မငတ်ရတဲ့လုံနေရတာလားအဆက်တော့မရှိရတယ်လို့ချင်းလိုက်ရွက်ရောင်းပေါ့ရွက်ရောင်းတယ်လေအချွားမထားဘူးမကြောက်ဘူးအခုလည်းဖွားပြောတယ်သူကျိုးနာခံလို့မနာရင်ဖွားတထန်းနေချင်းอ่ะဖွားရဖွားချင်းပုံနေပြီးရောင်းစားတာ Many families are now caught up in the poverty trap. With very little income, it is difficult to solve problems. For example, how to get drinking and cooking water. မိုးရင်းကနာတော့မိုးမပြတ်သေးတဲ့တော့ကတော့သူရန်ကုန်တွေမှာမိုးရွာလာရင်ရေနှောင်ပေါ့ခေါ်ရင်းဖြစ်ပြီးအဲတောက်ရည်လဲတာပဲသုံးရည်လဲတာပဲပေါ့နော်အဲမိုးပြတ်သွားတဲ့အခါကျရင်တော့ရေသုံးရတာအခက်ခဲတွေတော်တော်ဖြစ်မယ်လို့အောင်းမေးတယ်ဟိုလက်ရှိကန်နေမှာလဲရေငန်းဝင်ထားတော့တောင်းလို့မရဘူးပေါ့နော် Because people live in a temporary settlement, it is difficult to save water. Construction of drinking water ponds is expensive, and it is not assured the salty water will not penetrate into the pond, making it useless for rainwater harvesting. And with the erosion shifting around, there is always the possibility that it will erode. That makes it difficult to invest in a pond. The Gulf of Mottama project is therefore looking into more easily transferable mobile water tanks. But at the moment, the only option is to buy drinking water. More expenses for people who already have near to nothing. တောက်သေးရေကတော့အဲ့ຫນွေဘက်ကျတော့ဝယ်သုံးရတာပေါ့စင်းကိုတစ်လုံးတစ်ထောင်ပေးရတယ်ရေကဟိုနဲ့ငန်တာပေါ့ရေကသုံးလို့မရဘူးအဓိကတော့ရေကောင်းမှုအရေးကြီးတာပေါ့မဟုတ်လားရေဒီရေကောင်းမှဒီကလေးတွေလည်းဒုက္ခမရဘူးလေမဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးပေါ့ရေကတော့ပေးကောင်းကျင်တာပေါ့ရေကောင်းမှုနဲ့တောက်ကျင်တာပေါ့အဲ့လိုမျိုးညဘက်ကျရင်လည်းလောရမရှိကာရမရှိဆိုတော့ပတ်စံနေပါတယ်အခက်ခဲကြုံတယ်လေအခုလည်းအခက်ခဲကြုံတာပဲ Because if they do get sick, most people here cannot afford proper medical treatment. တရားတွေဘာတွေခေါ်ဆေးထိုးပေါ့တော်တော်စီးတဲ့လူကြတော့ဆေးထိုးပေါ့မစီးတဲ့လူကြတော့လဲအဲ့ဘေးကနေပြီးတော့ဆေးလေးဘာတွေဝယ်ပြီးတော့တောက်ရတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်နေရတယ်လေအခုတွေကတော့ဖျားနေနာနေကြတာပေါ့တော်တော်လေးခက်ခဲကြုံရတယ်ကလေးတွေလည်းဖျားလူကြီးတွေလည်းဖျားပေါ့မစီးတဲ့လူလည်းမစီးကြဘူးပဲမဟုတ်လားဒုက္ခတွေရောက်ကြအဲ့လို The erosion also destroyed most schools, creating an extra problem for the people in the Gulf. The new temporary schools are not big enough. Some can only give part-time education, one group in the morning and another in the afternoon. And then there is the staff. ဆရာအင်အားလုံလောက်မှုကတော့မရှိဘူး။ကျမတို့ကတကယ်တမ်းဖွဲ့စည်းပုံရဆိုရင်အင်အား23ယောက်ရှိရမယ့်အကြောင်းမှာကို17ယောက်ထင်းနဲ့လှူရှားနေရတယ်။အဲ့ဒါစာသင်ကြားတဲ့အခါမှာတော့ဆရာဆရာမတွေကတော့အကုန်လုံးဖြန့်ပြီးတော့သင်နေရတဲ့အနေအထားပါ Because some eroded villages, like Myanmar, are split up in more settlements, more schools are needed. So the shortage of government teachers becomes even more apparent. မလုံလောက်တော့အဲ့ဒီမှာဘေးကငှားတင်တဲ့ခါကျတော့ဆရာဆရာမတွေကအစလာလာပြီးငှားနေရတော့တအိမ်အောင်တစ်လားဆို1000ဆို1000အဲ့လိုပေးနေရပေးနေရတော့လက်လက်စားသမားတွေရဲ့ဘောကတွက်ကြည့်ပေါ့ចောင်းသားလာစားရဲ့ခလေးမုတ်ပူရဲ့ចောင်းစေးရဲ့ဘလုံးမအဆင်မပြေဖြစ်ကြဘူးဟိုမှာတော့သူ့ចောင်းနဲ့သူ့လုပ်ငန်းနဲ့သူဆိုတော့အဆင်ပြေကြတယ်နေပါចောင်းကအစဟိုဒီလိုလာစားတွေပါလေမပေးရဘူးတရောင်လုံးတိုင်းနောက်မှာဆို90ရာခိုင်နှုန်းကဆုံးစမ်းတာတတ်နိုင်တယ်လို့ဆိုတော့မရှိကြဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မိဘဒေသမှာရှိတဲ့လူတွေကစားဖို့နေတော့အနိုင်ဖြစ်နေကြတော့စတက်ုံလောက်ပဲထားနိုင်ကြတဲ့အဆင့်တွေကများတယ်။အမေရိက9တန်း10တန်းဆိုတော့ဒါလက်စုံကောအဲ့လောက်ထားပြီးထွက်ကျိုးစု4တန်း5တန်းအဲ့လောက်နဲ့ပဲထွက်ပေါ့ ကလေးတွေကတော့လူငန်းငှားစားပေါ့မရှိတော့သူများစီမှာလည်းလောက်စားလာနဲ့ငှားစားပေါ့အဲ့ဒါပြီးတော့ခါခဏန်းကွင်းလေးလိုက်ချိတ်စားရတာပေါ့ဘို့ပိုက်လိုက်ပစ်စားအခုစပားလည်းရိတ်လုပ်ပြီးဆိုတော့အလုပ်တွေကအကြကြမရှိကြတော့ရှိတော့ခက်ခဲတော့ဒီနေ့တော့ကြုံလာတယ်လောက်ကလေးရတော့မိသားစုတွေတော်တာပေါ့လောက်ကလေးရမှလည်းခုချိန်ခါမှာစားဖို့ရမယ်လောက်ကမရတော့စားဖို့တွေအဆင်ပြေဘူးပေါ့
The Bago government built this 10-mile-long dike early 2018. Most people from the eroded villages live around it. TIDES And the dike is still in the danger zone. It protects the people against flooding, but it will not stop erosion in the long run. According to the experts, no affordable infrastructure project will stop the river moving around and eroding its way through the landscape. A large-scale effort to stop or to control or to manage the erosion cannot be found. If you want to stop erosion wherever it occurs, you have to build extremely expensive infrastructure, which will be very difficult from a logistic point of view to actually build. The impact on the natural environment will also be disastrous, and in fact it's not worth the money. Since the severe erosion started in 2016 in Bago, many people in the Gulf have lost their homes, most of their land. And alternative jobs are scarce, so they have no money. Due to their financial situation, healthcare and education are under pressure. And building dikes, canals and other infrastructure to protect them against erosion is too expensive, if possible at all. The question is, what can the government and others do to help the people living around the Gulf of Mottama, giving them a better future, and at the same time trying to conserve this special wetland? It starts with accepting the reality of living in the Gulf of Mottama. You have to live with the dynamics of this system. It's unique in the world, so it's also a site where you can be proud of. I'm sure it will attract a lot of eco-tourists from many places all over the world because it's a fantastic area. But for the local people, you have to do something. You have to try to increase their adaptive capacity by developing together with them infrastructure that helps, for instance, in storing drinking water, since that can also easily be moved to other locations when it's necessary, roads that can easily be moved to other areas, and inform them. Monitor closely, based on satellite images, what's happening at these specific points, so that local experts, from instance from Bago University or Myanmar University, or together, even better, can have this kind of annual check on what's happening, come up with an adjusted prediction for the next year, communicate that with the people so that they know what to expect and make new plans. The Gulf of Mottama project is also looking for possibilities to help the victims of erosion, but simple and quick solutions are not easy to find. The But first, the Gulf people have to find new places to live, because the dike is only a temporary solution. The Bago government tried to help the people here by giving money. One of the drastic solutions is to leave and move to an area which is safe from erosion. Now, almost 10% of the people left the Gulf and moved somewhere else. But since some of them started buying land, the price per acre is doubled within a few months' time. Most of the people remain, caught in the poverty trap.
How can the consortium of NGOs help them? ကျွန်တော်တို့စီမံကိန်းအနေနဲ့ကူညီဆောင်ရွက်တဲ့အချိန်မှာလုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုဒီကထားဆောင်ရွက်တယ်ပထမတစ်ခုကအသိပညာပေးခြင်းနဲ့ဒုတိယတစ်ခုကမူဝါဒပိုင်းဆိုင်ရာပြောင်းလဲခြင်းဆိုတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကိုဆောင်ရွက်ပါတယ်အသိပညာပေးခြင်းဆိုတဲ့အချိန်မှာဒေသမှာရှိတဲ့လူသားတွေဟာသူတို့ရဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းဆိုင်ရာလုပ်ငန်းတွေကိုမထိခိုက်ဘဲနဲ့ဘယ်လိုအသက်ရှင်ရပ်တည်မလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားပြီးတော့ရပ်တည်နိုင်ဖို့အတွက်ဆောင်ရွက်တယ်မူဝါဒပိုင်းဆိုင်ရာလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာသက်ဆိုင်ရာဒေသမှာရှိတဲ့အစိုးရတွေကဒေသမှာရှိတဲ့လူထုတွေနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့အဲ့ဒီဒေသမှာရှိတဲ့လူထုတွေရဲ့အကျိုးစီးပွားအတွက်အကောင်းဆုံးဆောင်ရွက်နိုင်မယ့်မူဝါဒတွေချမှတ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဘေးကနေကူညီပံ့ပိုးဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိပါတယ် Besides empowering the people, they can also be helped conserving the delta and creating sustainable fisheries, encouraging the government to stop illegal fishing and give the fishing communities a voice in the decision-making processes. Finding new agricultural land for these people will be a problem, but they can get assistance with new farming techniques and salt-resistant crops. The Gulf of Mottama is an undervalued ecosystem in Myanmar. It's unique in the world and the breeding ground for rare fish and bird species. It's also the home to thousands of people. This complex and dynamic ecosystem needs to be preserved. There are no easy solutions, not for nature, not for the people, but that makes the efforts to save both a big adventure.